Мы вечером уже 20. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗпе танах Акатуй уявне ирттерме палӑртнӑ. Шупашкара Раҫҫейри тӗрлӗ регионти чӑвашсем килсе ҫитӗҫ. Кӑҫалхи уяв ытти ҫултинчен анлӑрах. Вӑл Шупашкарта, 500 ҫул паркра, Хӗрлӗ лапамра тата Юрӑ уйӗнче пулӗ. Уяв Шупашкара 500 ҫул паркра пуҫланӗ. Кунта Акатуя авалхи йӑла-йӗркепе паллӑ тӑвӗҫ. Мӑчавар сӑмах калӗ, пухӑннисем ҫут ҫанталӑк туррисене пуҫ ҫапса акнӑ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе ӑнӑҫлӑ ҫитӗнтерме ыйтӗҫ. Ун хыҫҫӑн уяв юрӑ уйнелле куҫӗ. Кунта концертсем тата спорт ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ. Пурӗ виҫӗ спорт лапамӗ ӗҫлӗ. Ӑмӑртусене аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те хутшӑнма пултарӗҫ. Чупӗҫ, сикӗҫ, ухӑран перӗҫ, юпа ҫине хӑпарӗҫ, кӗрешӗҫ, авалхи чӑваш вӑййисене, ӑмӑртӑвӗсене аса илӗҫ. Чӑваш кӗрешӗвӗн паттӑрӗсем яланхиллех уяв такишӗн тупӑшӗҫ. Ку спорт енӗпе пирӗн патне килсе ҫитмелле Чӑваш Республикинче пурӑнакан спортсменсем анчах мар, ытти Раҫҫей регионӗсенчен, каласа хӑварас килет, Чӗмпӗр облаҫӗнчен килмелле пирӗн патне вӑйлӑ клубсем. Ҫав вӑхӑтрах Самар облаҫӗнчен, Тюмень облаҫӗнчен, Тутарта пурӑнакан чӑвашсем килессе шанса тӑратпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн хамӑр республика шайӗнчи чи пултаруллӑ клубсем тупӑшӗҫ ҫак анлӑ спорт вӑййисенче. Кире пуканне йӑтакансен тата ал вӑйне виҫекенсен тӗп парни скутер. Курма килекенсем чӑваш вӑййисене хутшӑнма пултарӗҫ. Сӗт ӑшӗнчен тимӗр укҫа кӑларӗҫ, хупӑ куҫсемпе чӳлмек тупӗҫ, тулли витресем йӑтса чупӗҫ, вӗрен туртӗҫ. Лаша спорчӗн шкулӗнче вӗренекенсем, парӑс спорчӗн федерацийӗн спортсменӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене тата хӑнасене, пирӗн уява килнӗ хӑнасене ҫак пысӑк спорт уявне килсе курма сӗнес килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.